Tiacna ngan suk sie mwe rit ahkkahlwemye lah efuh kuht mwet luhlahlfongi uh enenuh in som ke step se inge, kweok met kuht tuhfah isoiyac, kuh wolacna luhn God. Peter el fahk ohinge, pa inge ma God el pahngon kowos nuh kac, tuh Kraist sifacna el tuh kweok keiwos ac akiyac sie mwe srihkasrak nuh suwos, tuh kowos fah eis in fal kac. Meac mwe srihkasrak se inge? Ac suffering, kweok, kuht enenuh in kweok. Sahp ke kuht sign up ke mwet luhlahlfongi se inge, kuht tiacna etuh lah muh kuht ac kweok, kuht tuhfah eis wolacna se inge. Nga luhlahlfongi muh kuht nuh kwewa ke eis na engan se inge kuh wolacna se inge, kuht muhlkuhnlah kweok. Tuhsruhk this is the process ma God el planiyac nuh sesr uh, mweyen Jisus Kraist el kweok, el misac, sifilpac resurrected. Kuht enenuh na kuht in kuh in kweok. Ac wacngihn kihsen siyuck lasr kac. Kuht fin pahselah, kuht ac eis ke kapihn orekma lasr kuht kais sie. Kuht nuh kwewa lohm uh. In lohm uh oasr kweok lasr. Kuht nuh kwewa, kuht puhlakihn sie, kuht puhlakihn ma koluk ma kuht orwaclah, kuht kweok. Luo, mwet lasr misac, mwet sacohk lasr misac oacna ke mwet kol uh ahkkahlwemye. Oasr pac persecution ma orek nuh sesr ke kais kuhtuh pacl ke moul lasr. Piac, pa kuht kais sie sramsramkihn srihke in ahkkweye ke inmahsrlosr mwet luhlahlfongi. Pa inge ma orek nuh sesr uh. Pa inge persecution, kuht pahngon wacngihn oasr. Kuht enenuh na kuht in kweok, kuht tuhfah eis engan wolacna ke sahflahiyacn moul lasr kais sie. Let me read this out loud. Fwackyuck 2, fuhs 10. Nikmet kom sahngweng ke kuhtwena mwe kweok ma ac fah sun kom, lohng, devil el ac fah srihke kowos ke el ac Oasr acn fohlohk tolu me na, ahkkahlwemye oacna ke envelope uh, happy birthday nuh sin choir, 1947 Yonge Street, happy birthday nuh sin Gospel Choir, Honolulu. Itawi, happy birthday nuh sin choir. Tiac sang in wi pacna, kahsrwe in kahsruh sang sin God. Kuloh ma luhlahp God, kuht tiacna lasr. Kuht akihlen mwe insewowo ma kom use nuh sesr in pacl nuh kwewa in moul lasr, ac kuht akihlen pac in kuh in etuh lah ma lom pa ma inge. Ke nga nie muhtahsr ke ekuh se inge, use pac insewowo lom in oan pac, ac ahkacsmakihnye kuht pac ke orekmakihnye, in kuh in etuh, ac ahkkahlwemye kuht in kuh in orekmakihn pa nuh ke luhngse lom. Tarilac ma luhlahp, ke inen Leum lasr Jisus Kraist. Amen. Latu lasr uh pa inge sahflahiyac, nga ngihsre choir nuh ke on soko ah. On sahflah soko an, chorus sahflah an, mwet uh tuyak, pastor el sahflah benediction. Choir on soko ah. Nga oruh in ahkfahsrye. Inge kuht in pruhe, inge Deacon Benston in kuh in kahsrwe kuht. Pruhe. Kuloh ma luhlahp. Mwe rit lasr uh, kowos ikacslah ke, kowos fin ke riti, tari kowos rit piacng uh, tari ingena tari kuht fahsr nuh ke luti uh in kuh in fahsr, kuht luhn etawi an kowos fah riti mwe rit an. Daniel 6, fuhs 10 nuh ke 11, 14, 16, oacyacpac 23, na 26, 27. Na tari kowos fin ke riti, kowos ikacslah na ukwe na sramsram lasr. Luhngse paing kowos nuh kwewa, akihlen mwet sasuc inmahsrlosr, akihlen pastor ma, ac mwet nuh kwewa, happy anniversary nuh sin choir. Pa kowos ke pwacye se ingacn, yac ahkekahsr ingacn. 20, kuloh nuh sin choir members, mwet kol luhn choir ke in kuh in oruh ma kunaclos. Lututacng se inge uh, arlac fal sifacna luhn Layman Roni Tuah. Fahk muh, kweok inge insewowo pac ke ohiyac ke pacl tok, eis engan ke pacl tok. Siyuck lututacng ke lwen se inge uh. Acn, ma se lasr Sacnri tari ah. Luhlahlfongi ke Sacnri ma, Pwacye. Mwet tolu pa kuht liye Sacnri, pwacye. Mihsenge ma se lasr uh. Luhlahlfongi ke pacl ongaiyac. Ke kahs pacl ah ngan fahk muh, faith in times of trouble. Ke kuht nuh kwewa etuh, pruhe lasr nuh kwewa tiac oacna sie. Ke srihpen kom sramsram nuh sin God, ac God El etuh ma kom siyuck an tari. Na kom fin fahk muh kom nihkihn pruhe, kom sramsram na oacna ke sramsram nuh sin mwet uh. In God El ahksuwohsyelah, ahkwoyelah finne oasr acn ma el na in ahksuwohsyeyuck. Na kom tiac sahngweng in orekmakihn, kom kwacfweacng in oruh na ma kuhlwacnsap luhn God ma yurum an. Ke eklac pacl somlah, mas kais sie na fahk pruhe se luhn pahpah utwe se, pahpah nahtuhl se. Ac kuht tiac kuh in ahksuwohsye pruhe luhn mwet. Ac kuht kuh in luti ke fuhs ke Bible uh, lah fuhkah atacn pruhe uh, lah meac kuht siyuck uh. Tuh God El etuh tari met liki kom oruh siyuck lom an. Na kom srihke kuhiyom, kampare na ke sramsram nuh sin God. Mihsenge, kuhtuh ma kuht lotwelah ke ohiyac se inge pa in kuh in orekmakihnyacsr, lah finne kom nuhnkuh muh kom srackna fuhsr kuh mahtuh, Daniel el luti kuht lah kom kuh in oruh ke kom fuhsr, luhlahlfongi na, ac kom kuh in oruh ke kom mahtuh. Ke Sacnri ah, Tikin Sini el srihke elan ahkuhtweyac. Ke Daniel ma usruh som nuh yac, Judah, som nuh ke muhtuhnfacl se ma elos nuh kac ah, Babylon. Na mihsenge muhtuhnfacl se ma srihke in punish-el Daniel inge. Persia. Persia. Medo Persia. Suc mwet kol se inge? Mwet kol se Darius. Mwet kol se ma luhn acn Babylon, met ah, señiel uh. Nebuchadnezzar, na nuh suc? Belshazzar, na nuh Darius. Na Daniel el kuhlwacnsap ke lusen pacl ekahsr. Ke pacl luhn suc? Kwewana. El muhtwacwacack ke pacl lal Nebuchadnezzar, Belshazzar, na pa el sruhmuhn nuh ke Darius. Na motko muh yac ekahsr ma ke pacl se inge. 80 nuh ke 90. 83 kuhtuh. Na oruh arlac yohk kahlwem lal, etuh lal ke orekma lal uh. Oasr ma suhfal lal Daniel, pa ingacn ma esamlah enenuh. Kal, met liki na, ma se inge oasr sesr nuh kwewa. Pastor William el luhngse fahk. Ma se. Nuhnak koluk. Kuloh Deaconess, Pastor Sackluk. Nuhnak, ke srihpen nuhnak koluk, oruh upac se Daniel. Mwet na wiyacl inge pa sok, sok. Ke srihpen upac lahlmwetmwet lal uh. Na fwack ke mwe sapta se inge tuh na, tohkohsrah luhn acn Persia, el ahkolah elan srihsrkiyac mwet kol ekahsr 120, in kuh in karihngihn muhtuhnfacl ma leum fac ingacn. Na inmahsrlon 120 ingacn, el sulaclah mwet ekahsr tolu in kuh in, na el plan in sang muh Daniel pa karihngihn mwet tolu ingacn. Na kalmac pa Daniel, kuh Daniel an el arlac yohk. Ac sruhlwacn ahkluo ke second in command. Na mwet inge ma muhtwacwacack na kolukyak. Na elos suk in konwacack lah oasr ma koluk lal Daniel. Ma oasr ma el tahfonglac. Na pa ingacn sie acn kuht enenuh in lutlut ke ekihn mwet Kristin. Lah kom fuhsr, lah kom mahtuh, kom oruh orekma lom an in pwacye ac suwohs. Kom fin oruh ingacn, ac oacna Daniel, wacngihn ma mwet kuh in fahk ke. Kuh sulaclah muh elos ac sang lain kom fin oasr ma sikyak nuh sum. Kom na oruh na in wo. Kuh puhlaik kuht ke pruhe, alen pruhe, oasr ma tolu sramsram ke yohk. Ma se met an, fahk muh kuht in engan. Engan, pruhe, sang kuloh. Na enenuh kuht in kuh in arlac engan na kuht moul, sang kuloh nuh sin God ke kuhlwacng lal nuh sesr, wolacna lal ma el oraclah, el akiyac tari nuh sesr. Na ke Daniel el oruh inge, el fahk ke sapta 10 an tuh na, ahkkolukye orek ne, tohkohsrahi ma, sainia ma, masap se, fahk lah elos som nuh tohkohsrah Darius, ac na in kansel luhn tuhlihk srihk ma ahklohng ah. Elos fahk muh, tohkohsrah Darius, lwelah in loes moul lom. Na tohkohsrah el engankihn ahkfuhlwact lalos inge, el sang nuh ke muh elos arulacna nuhnkuh muh pwacye God se pa inge. Na ohiyac luhn mwe ekahsr inge, Bible el fahk siena, elos srihke in kuh in konwacack sie ma in sang srokohtacn. Na ke elos koflah konwacack, elos nuhnkuh tuh na alu luhn Daniel nuh sin God lal muhkwena kuh in ahkkolukye. Na elos som fahk nuh Darius. Kuloh ma luhlahp. In kuh in, lah srihke in orwaclah muh atacn god se lac pa Darius. Na Daniel el ahkos, fuhs 10 an fahk tuh Daniel el etuh tari lah Darius el sainia decree se ingacn muh ac fahsr. El insese nuh kac. Tuh tok kuhtuh nuhnak lal Darius uh luhman ke iklac tuh pahtlac. Inmahsrlon Darius, Daniel fuhkah, wo kuh koluk? Arlac wo na, ke srihpen orekma wowo lal Daniel. Kuloh ma luhlahp sin choir ke on kahto lowos. Ma se met. Oasr acn fohlohk ma tuhkuh pacl uh met uh wi mwe sang uh, ma riti oacna ke tuhkuh. Ma se met uh ma se Ije Sru nuh sin Etawi. Sie se Clovecan Sru nuh sin Etawi. Sie from Sesrue Betsy, happy birthday nuh sin choir. Nuh sin from church, happy birthday nuh sin choir. Nga ngihsre Deaconess Pamela elan kuh in mas kahsrwe kuht pruhe. In kalweni kaksak lasr nuh sum, ke luhngse yohk nuh kom kuht puhlakihn insewowo, puhlakihn mislac, kuh lasr ahng fahk nuh ke pacl se inge. Kuloh pac nuh sum ke mwe luti ma kom ase pac nuh sesr in kuh in ahkkweye kuht. Inge kom akihlen wo nuh kwewa suc ma eisani ma inge, ma kom sang in ahkinsewowoyelos fin facluh. Nuhnak muhnahs in kuh in eis ma inge, ac ahkinsewowoyelah, kuh in kuh in orekmakihn in muhsahi tohkohsrahi lom. Kahsrwelos nuh kwewa suc lahlmwetmwet in srwaclah pac panan paolos, in kuh in ke tui pac in karihngihnuhlos ke moul lalos fin pacl se inge. Kuloh pac nuh selos suc oraclah pac mwe sang lalos, in akihlen luhngse lom nuh selos, ke in akihlen pac lwen luhlahp se luhn choir ke lwen se inge, nuhnak muhnahs pac in ahkyohkye mwe kuhlwacng nuh selos. Kuht pruhe pac nuh sum ke ma inge, ke inen Wen kuloh sefanna nuhtum, Jisus Kraist suc Mwet Lahngo lasr, kuht pruhe kac. Amen. Ac fah lohng ke report luhn committee alu. Nuh ke nga, pa ke ahkuhtweyac inge, tuyak se luhk nga ekihn sponsor, nga sifilpac ekihn member se luhn choir uh, nga eis pacna acn lal pastor ma ke pacl se inge sahyacn fin oasr ma elos sifilpac ahkyohkye. Tuh ke pacl se inge, tahfwelah kuloh ma luhlahp nuh sin God met ke choir kuh in fahsruh nuh ke pacl se inge, sun yac 20 ke birthday lalos uh. Tuh arlac puhkantwen ma fal in ahkkahlwemyeyuck ke srihpen Arlac yohk srihpac nuh ke church, kuht akihlen pac lusen pacl se ma elos fahsruh inge lah lusen pacl lalos se, puhkantwen mwet ahkfahsrye ma nuh ke pacl se inge. Tuh nga muh arlac wo kuht in nuhnkuh pac kac lah ke Paul el sramsram nuh sin mwet Corinth ke sapta 1 fuhs 3, sapta 3. El ahkkahlwemye lah finne el pa orwaclah, kuh finne Apollos pa ahksruhksruhkye, ma inge kwewa kuht pa ahkfahsryeyuck inge. Tuh ma se ma yohk an pa, God pa ahkkapye ma inge uh. Oruh kuht liye lusen moul luhn choir nuh ke pacl se inge, kuht liye lah arulacna kuht lohng news kac lah acn Honolulu arulacna fokoko ke ip luhn choir, kuh finne wi siyuck. Oruh kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma supporti fahsruh nuh ke lusen pacl se inge, yac 20 nuh mihsenge. Sahp puhsra se ma yohk emet uh pa kuht ac wi, kuht in invite pac mwet fuhsr ma sulaclah in wi ahkfuhlwactye God se ma kuht luti mihsenge inge, kuh ke wik se inge. God lal Daniel, kuh Shadrach, Meshach, Abednego inge. Pa inge God se ma nga kom fahsr alu onkakihn oruh mwet se fin sulaclah ke mwet fuhsr an, Sam ac wi kuht, arulacna yohk ikacslah luhn choir, kowos in tuhkuh, mweyen kowos fin ngwetacng nuh ke u se inge tuh, kuhtuh yac ac fahsr in 80 pa inge, kuhtuh 70. Mwet na mahtuh pa inge, kowos fin tuhkuh na, kom tuh etuh lah oasr improvement ac fahsr. Oruh tuh Sam ac mwet fuhsr ahkkweyeyac choir in fahlac paht moul la. Kuloh ma luhlahp ke pacl se ma elos use nuh sihk in aollah choir. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Sruhlwacnwe, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, elos alkwe tohkohsrahi lalos nuh kwewa, orekma nuh facluh, oalos oruh inkuhsrao. Kuht ekuht lwen se ke ma kuht mongo mihsenge, ac nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr. Oacna kuht nuhnak muhnahs nuh sin mwet suc orek ma koluk nuh sesr. Ac tiac kol kuht in mwet, a eis kuht ke ma koluk. Tuh tohkohsrahi lalos, ac kuh, ac wolacna ma pahtpaht. Amen. Siyuck nga tahfwelah ma na fahk luhn sponsor lasr uh. Application nuh ke choir el open 24/7. Fahlac nuh ke yac 50 fahsruh. Finne oasr gift ma kom sang luhn choir, ac wi pacna fahsr nuh ke yac 50 fahsruh. Kuloh ma luhlahp. Kuloh, sifilpac kuloh nuh sin God, El wi kuht in kuh in ahksahfye kuht puhlakihn mihslac nuh ke pacl se inge. Akihlen mwet nuh kwewa, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke oruh lowos, mwet muhnahs ma srihke pac in kuh wi kuht pac ke pacl se inge, mwet sasuc, ac welcome kom ke pacl se inge. Oasr mwe fahk ma enenuh, mwe fahk se luo, nga sang nuh sin Tuli in kuh in oraclah met, mwe fahk oasr yohrohlos. Nga fah sang sin church, pastor in kuh in tahfwelah ma oasr yohrohlos, nga fahk se. Met liki nga fahk kuloh pac nuh sel Pastor Andy Iseke, puhsra se ma srihpac ke pacl etawi. Kuloh ma luhlahp. Wi alu ke etawi, 26, lwen 18, 174. 174, pa inge pihsac we ko.